отырған бағдарламасы және де оның жүргізушісі мен Мырза Махамбет. Мен сіздердің көңілгелеріңізді көтеріп, бірге қызықты уақыт өткізуге дайынмын. Онда не тұрыс? Бастайық!
қызартады. Күліп жадырап жүріңіздер. Ал сәбилердің риясыз күлкісіне қарай бергім келеді. Қарай бергім. They've been doing this for a good 10 minutes, by the way. I'm not quite sure I'm in on the joke, but I love it and I think it's very funny. Ата-әжелеріміз әлде-әлде ақ бөпем, ақ бесікке жат бөпем деп сәбилерді ұйықтататын. Ал қазіргі сәбилерді ұйықтату үшін заманауи тәсілдер қолданылады. Thank you.
door fast. Олар әрқашанда жаныңнан табылатын нағыз көмекшілер. Керек болса, қиындықта сыр алдырмайды. Жануарлардың қатарына мен тышқандарды жатқызар едім. Олардың қылықтары көз сүйсіндіреді. Мысықтармен ойнағанды ұнатады. Себебі олар ең жуас мінезді болып келеді. No.
тұтан қайып алған түйінді көрдіңіздер ме? Көтеріңкі көңілге сыйлаған мен Мырза Махамбет. Келесі аптада жүздескенше мен сіздерді сағынамын. Сау болыңыздар, достар!